Dostlar, qarasangizlarchi, ochko qanday turadi ekan, anan этот подводка, стрелка qo'yib bo'lsam, ko'zimga qanday bo'lib qoladi ekan. Пожалуйста, yozib qo'yingizlarchi qizlar. So'ranaman. Chayonning zahri dumida, seniki qayrida umida. Umidaniki tilida. Саламатсыздарбы достор, кандайсыздар? Дагы бир жолу саламатсыздарбы? Кайра саламатсыздарбы дегени мен эч качан тажабаймын, потому что сиздерди катуу жакшы көрөмүн. Чачымдын свети кандай чыгыптыр? Коммент калтырып коюңуз. Кызгалдак го? Жытына өлөм го? Аябай жакты мага. Жактыбы байке? Жакты, сагачы? Мага да өлө жактыбы. Мурнуңузга тыгып алсаңыз болот. Ароматчытанатко. Сонунго. Өлөм го, өлөм. Жытыңыз байке? Өлөм го. Экөөсү мурнуңузга тыгып алчында. Haydi boyuna oyna, haydi boyuna wow wow, kuke papatrona. Baby, hayati başkacasın başkaca. Habibi, hayati sen bana 100 yaş yaşa. Кандай суроолорум бар дагы? Кое бер. Суроолорум. Siz ошентип дараңыздан сүйлөшүп, өзүңүз сүйлөшүп. Мен нарагымда ушинтип сүйлөйм жаным. Ошол. Urmak kıldık sana, şarttık mamay kala, elim tazim kıla. Benim başka herkes aşkta ismini biliyor, benim başka kimsin? Саламатсыздарбы достор, кандайсыздар? Достор, мол эмне? Бул курт бу? Эмне деп кош? Бул тыт бул тыт. Буны мурнуңа тыкпайт да, буны жейт ко? Жейм, оң колумда жей, не? Аромат житенат ко, бул өлөсөнүң го? Мон караңыздарчы. Курттарга окшойт ко? Анан аш болсун достор, сиздер ката жакшы көрөмүн. Мен менен бирге болуңуздар. Бул жакта көрүнбөй калды. Бул жакта уурулар жүрөт экен. Ууру басып кетиптир. Админканы. Bulan ne cüret, üyüm tolu kalkoz baylar koşnalar gülüp. Men baykuş жүрөм, ит kokşup bürüm, üşüp bırak tamam jasan günü göcüdeyn. Benim tuğanım, senin tuğanın, uruşasın, kıykırasın, emni kılganın. Ep çydap koy, men da kıynaldım, koy altının tuğandarga uyat kılbagın. Düşünçü canım, kança but girse, şonça gut gerek. Деген söz var elimizde, sabır kılsançı. Meyli çıdayın, kança but girdin, bu tele girer, kuttan kavar çok. Yaman gördüm, bekesin aymen gün, bekensin жұлдыздай сылағын моншақтағыңан. Әлде гүл, мекенсің әлде нұр, мекенсің ханшайымсың, өсіп жүрек сағынған.